Kipahhuai a, Pathian in hun hon phan pia a, Bible study i neihnate hi paizom thei zel hi na. Tulai, tuni in a, hiai toh kisai a hi, i neu khat chik thukal zeh dan deuh khat in kha, separation i chih chih kha, neu khat chik kei leh biblical Laisiangthou pan a ka muhdan kha kon gen hi ut a. I gamsung toh kituak, leh khalam toh leh kituak ahi a, huan a salam toh leh a kituak vek a. Huaiziakin a Bible pansan in a separation kichi bang hi hiam chih tuni in a en leng uthuai sa hi. I thupi ding in a, kikhenkhiakna tuh gahsuahna bul ahi, i chi di maw. Kikhenkhiak vilvel maw. Kha mihing a ding a kha i gahsuahna bulpi khat ahi, chih kha thei leng uthuai sa hi. Ahihleh hiai i theihsiamna ding in chin hi ni leh, Bible ah Pathian nasep thupi khat tuh khenkhiakna, separation ahi. Laisiangthou hoihtak na sim uleh separation ngen ei ve ana bawl kha Pathian in kha. A sep a bawlte kha khenkhiak, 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 hi suk, hi suk. Genesis a sim suk leng kha, a masa penpen Pathian bang a siam a, vak hong om hen, a chi a, vak hong om a. Huchiin a, a nasep tuh bang a chi leh, mial akipan vak a khenkhia. Separation hi ui. Thei siam hia? Pathian nasepte thupi mahmah ve. Vak hong om hen a chi a, vak hong om a. Mial akipan in a vak a khen a, vak pen chu ni, sun a chi a, mial pen chu zan a chi. Vak leh mial hon khen. Khenkhiakna Pathian nasep ahi. A nihna, tuipi nuai ah leh a tung ah a khen hi. Tuipi a tung ah om hen la, tuipi a nuai ah om hen chi a kha hon khenkhia maw. Van hong om hen a chi a, van ah tuipi bangzah hiam a koih a, tui a khol a, huai pen kha water layer i chih, Noah te hun a kitam pen i gen maw. La man kha ua, huai hi ding in. A nuai lam a chih pen tua leitung, leinuai a tui omte genna hi. Huaiziakin hiai kha tung ah kigawm ei ve. Pathian hon khenkhia. Hiai maw. Ahihleh, tua kia hilou. Tuipi akipan in a lei hul hon khenkhe nawn ei ve. Leitung pumpi tui a dim ei chu. Ahihleh huai tui a dim kha, lei hul hong om hen a chi a. Lei hul toh tui hon khenkhia a. Tui hon khenkhiak toh kiton a lei hul in ga hon suah lou pa hong pou, a ga hong pou, a gate hong om in, nek theih tak theih hong suak ta maw. Tui nuai a om sung teng kha unproductive, unproductivity. Gah suak theilou. Hileh tui toh kikhenkhiak akipan a kha gah hong kipan ei ve. Huaiziakin khenkhiakna kichi pen kha gahsuahna kipatna hi, chih theih ding ahi. Tua kia hilou in a, a mihing gen phot leng, Pathian in nam Israel namte hon tel a, namdangte lak ah hon khenkhia ei ve. A tuam in om un, Gentile te bang in om kei un, nou Gentile te hilou, khenkhiak chit tu, chitel te hi uh, a tuam a om di uh ahi chi a kha, khenkhia ve, Juda leh Juda loute khenkhia. Ahihleh tun a tua kia hilou. Gingtute thu hinkhua en ta lehang leng, gingtute ginglou mite akipan a kikhen tuam ding ahi chi a kha. Ginglou mi toh ging mite a tuam ding. Piangthak toh piangthak lou a tuam ding. Christian leh tia lou a tuam ding. Laisiangthou hoihtak a khalam toh salam a leng a gen ei ve. Tulai gingtute bang leh ginglou mite toh i kikhen dia hi maw. Kikhenna, separation kha poimoh ahi chi a gen ahi. Ahihleh, en lehang kha, salam ah leh khalam ah kikhenna omte kha, biblical mahmah ahi, chih tun a masa in thei phot ni. Ei poimoh pen bang a, chih zaw theih nai khang, separation hi taktak mah hia, hileleng, Laisiangthou a, separation kichi kha, ana om taktak ahi. I dinmun in tua dan a i pal kha ka hih ziakin kha, separation i kihah gen a, hiai kha biblical mah hi chih tuni a khan kan fam ua kon gen ahi. Maw. Ahihleh Genesis bung 1 tang 3 apan tang 4 sim leh. Huan Pathian in vak hong om hen a chi a, huchiin vak a hong om ta hi. Huan Pathian in vak a en a, hoih a sa mahmah. Huchiin Pathian in vak leh mial a khen ta hi. Amen. Huan a nihna en leng Genesis bung 1 tang 7 na, huchiin Pathian in vansin a bawl a, vansin chu kha van hi. Vansin nuai a tui omte leh, vansin tung a tui om khen ta. Vansin tunglam leh a nuai lam a tui omte khenkhiak ahi uh. Maw. Leviticus bung 20 tang 26 ah, kei a dingin mi siangthou na hi ding uhi, kei Toupa lak a siangthou ngal a, kei a na hihna ding un namdangte lak ah nou ka hon sep tuam a, ka hon na hih khin ta hi. Ka hon sep tuam, ka hon separated ahi, ka hon khenkhiak ahi. Khenkhiakna kichi hi Laisiangthou a om taktak mah hi. Ginglou mi toh kisai a en leh. Ginglou mite toh kituak loupiin hakkol pe khawm kei un. Hakkol pe khawm kei un. Diktatlouhna leh diktatna in bang a kikop theih? Mial leh vak in bang a kithuahpih theih? Belial leh Khrist bang a kizopna om? Ginglou mi leh ging mite bang a, milim temple leh Pathian temple bang a kisai kha? A lak ua kipan hong pawt unla tuamom un, chi. Laisiangthou zui a, Laisiangthou sim a, i mi i namsa, i itte pi tou a makaih hi lehang, kikhenna ding chih pen kha biblical mah hi. I nam mite, ginglou mite, ging mite, ki omkhawm noinoi theilou. Khenkhiak di mah hi. I culture leh kibang lou, i tawndan leh kibang lou, i pau leh kibang lou, i khoheidan leh kibang lou, i lungsim putdan leh kibang lou. Ei loi sawt teng khawm lou khai ve leh. A kikhen deuh Pathian in a lamette, kikhen dan theilou hang a. Huaiziak a Pathian a lou theilou hon khen sawm leh, hi kha mawk lou ding. I khovel a kikhenna tuamtuam na om tham ei ve. Kikhenna i chih chiang kha huphul lua di hi pah lou ve kha. Koi a kikhenna gen maw leh khol ka zaut kei ka chi chiang. Kikhenna i chih pen kha a kihuat ziak leh hi pah lou. Kikhenna i chih pen kha a huphul lua di hi lou. I hoih zawkna leh kha thei ahi. I Laisiangthou khovel leh kikhenna tampi a om tai ve. En maw leh. A kikhen di bang ahia chih leh, a kibang lou teng kikhen mengmeng ding hi mai. A kibang lou teng. A kibang teng, a kibang teng kigawm mengmeng di. Thei ziam maw? A kibang lou i theih leh khenkhiak mengmeng di. A kibang teng kha gawmkhawm mengmeng di. Kha khovel paidan mai ve. Biblical paidan leh thou ve maw. Ngasa bang leh hon khawm a hon a pai nai nai ve vui. Gingtute leh hon a om ngai ve. Huaiziakin kha, a kibang teng mah a hon a om ding, a kibang lou teng mah a hon a om ding, a kibang lou teng toh a kibang teng kha a tuam kikhen di. Chih kha Bible pau ve. Ei phuah tawm hilou ve. Maw, ahihleh, hiai teng kikhen chiang a bang hi ding, i kikhenna pen vualzawlna bul, ahi a gahsuahna leng hong hi lai ding hi vui. Kikhenkhiak nam chiang kha gahsuahna om thei. Israel toh namdang toh hong kimix ngeingei ua, hong kipawl ngeingei uleh, a gam un kiak lam manoh. Hong kikhenkhiak vilvel uleh, khal lam manoh ve. Huaiziakin a, tuna ei bang kikhenkhia hi taleng, ei Zomi amte leng, a tribal teng leh kikhenkhia hi leng, tribal teng leh khang di, a tribal lou teng leh khang thou di, a kuamah niam om lou di. A kihazat tuam dam lou di. Mahni mun a khang tuak di ki mai ve. Bible zui lehang kha. Ei lou, bang a ve lunggulh uh, huai ve, bang a ve lunggulh uh. Khen hak haksa. Hiai gal omlou in a kikhen di thu gen leng hon pek lum di. Hiai gal om zenzen lou, kikhen di thu gen ni maw leng. Hai, pau pau hon chi di ve chu. Hilele Pathian in a deihna chu, a mi toh a mi loute khenkhiak di, khosak dan khat a om di a chih pen Pathian a deihdan ahi. Himahleh, tuni'n a, huai Pathian lungsim man khalou a, Pathian ngaihtuahna thei khalou i maimah chiang kha ei lou nuamsa in, mahni angsung kia nuamsa chan om kha, na om kha in, ta chu a lou theilou Pathian in a. Go, han chi maw. Pathian an cha, hon hawl khe mai. Kikhen di mah zaw ana hi ve maw. I ul a lai nai ven kikhen lou di. Kikhen teng zong a melma hi kim lou. A kikhen tengteng kha melma hi pah lou chih di ve. Huaiziakin kha, Pathian in a, a hun hoih, a hun bubit lai khong a, a Laisiangthou pansan a, vision nei a na pai kha bang hi leng bel, awl awl a kikhen ni na dan khat a lam pian uh, kigal suah teitei lou leh kikhen theihna khat om di chu. Hilele tua bel, a lou theilou i tak chiang a kha, ei lou hilhna kawm la hi thou, a Laisiangthou thu a genna la hi thou, huchiin a, melma hi chia kha, kikhen chu a lou theilou hi ta. Hilele, melma va suak lou leh kikhen thei ahi chih i genna hi ve. Maw, huai tantan va tung khol kei leh kikhenna di pen kikhen mohna hilou hi maw. Kikhenna i chihte kha, etsa ding a, pasal unaute mah a nem pen ngaihtuah leng kha. Pasal unau nih leh thum a pha ua, huaite hong kikhen uh ve, a om khawm tumtum lou ve chu. Zi hon nei uh, ta hon nei uh, okay, nang pen inntuan inla, phaitang lam a teng inla, nang pen huai a, suah lam a teng inla, nang pen inn na ngak uh, chi'n a. Inn na ngak om di, a kikhen om di, a kimelma na sak uh maw. A kimelma hilou ve, a khantouhna di, a hoihna di kikhen uh chu. Ei loi, i beh i phung la hilou, i pakbatpih la hilou, i sahkhua leh kibang lou zaw mah la, i tak i it zaw mah maw. Kikhen luat di chu, kikhen luat di hi maw. Innsung a bawn, a kithei, a pau kibang, a culture kibang, a beh kibang, pa kibang, nu kibang neite zaw, kikhen ahihleh, ei loi huchi la, bang kikhen theilou di la. Kikhen luat di ve. A huai kia hilou in a. Veng sung mah leh kikhen hi voi. Veng sak, veng khang, veng pau, huai lam a. A veng kikhen hi voi, bang ziak kikhen. I khantouhna di, i hoih theihna di, kikhen hi voi. I kihuat ziak hilou, veng sak leh veng khong te kitou tou di chi nai lou chu. Kimelma hetlou leh kikhen hiuhiau thei ei ve. Chih kha i theih di hi. Huaiziakin tua zaw a kikhen leh phot e. A lompi a kikhenna pen, a tribal leh non-tribal te, a lompi a kikhenna pen tung lou chia Pathian khen e. A hu hi phot leh, ei leh, kikhen pen kha lungsim a i koih phot di. Biblical ahi chih theih di gingtute bekin maw. I Laisiangthou sim ni. Kikhenna pen kha. I kikhenna di om a, i kigawmpih di om a hi chih theih di. Huaiziakin a i veng sung bang kikhen diudeu hi chu. Veng sung, Delhi bang leh seh leh kikhen ei ve. Suahlam, tumlam, simlam, mallam, kikhen ei ve. A kihuai lou pi. Kitaikhawm nainai, kitaikhawm nainai leh leh. I gam gen kikhen den dan maw. Chiang a chiang kikhen ei, i lai ten a san bang kikhen ei ve. Ei lou bang kikhen theilou di la. Kikhen louhna di ziak khat lem lou ve, kikhen louhna di ziak thuman gen di la chin la gen theilou di pi. Ha? A tawm pen in a kikhen hetlou di, i kikhen theihlouhna ziak thuman gen a chi leng leh, a ziak dom lou di chu. I Laisiangthou pan kikhen dia chih kha gen luat di chu maw. Ahihleh, ei leh ei kidong ni tuna. Ei leh ei kidong ni. Salam a ding hi na, khalam a ding hita leh, kikhen i ut taktak uh hia? Kidot leng uthuai sa e. Salam a leng i hin suah theihna ding, salam a leng i khantouh theihna dingin kha, kikhen khiak pen kha biblical ahi, chih kha i mu a. Ahihleh salam a ding leh, tua ding leh kikhen taktak di chi leng i ngam di uam, i ut di uam? A mipi khat leh nih gen ziak hilou in chi, a mipi himhim leh i ut ngai hi chu. Khalam a, khalam toh kisai a leng, khovel thil toh kikhenna pen kha khalam a ding khantouhna bul ahi. Huaiziakin a, khalam a ding bang leh, ka kikhen taktak di tuna, chia, kikhenna na bawl ngam dia? Na ut taktak leh kikhenna om thei ahi. Chih kha tuni gen leng uthuai sa e. Maw. I ut taktak leh kikhenna om thei ahi. A ut lou pipi khong kikhen sang a kha, a utte mah kikhen hiauhiau di. Baihlam chiang a kikhen di. Huai kikhen ziak a kina a kimelma hilou maw. Nang nang mun ah pang inla, kei kei mun ah i pang dia. Hoihtak in a kigawm nang na sa zaw kha thei di uh kikhen leng kha, ei kal bang leh maw. Ei kal bang kikhen leh kigawm zaw kha di ve. Kigawm kha chi thei a. A logic na man ua. Ei kal bang leh kha, kikhen thei dite kikhen khia in a hileng kha, emotional leh kigawm zaw mai thei. Huan a i tupi ngim bang leh hong common zaw mai thei. I unau na bang leh hong lian zaw mai thei ve. Unau chin a panin ei loi kha cha. Hui theih teng hui khawm, huai theih teng huai khawm. Lai thei taktak mel lou. Ha? Khonval tui leh sathau tolh, polh tuah mah bang maw. Cha, hi thei taktak lou. Oi, i dinmun chiat a om leng kha kikip zaw lei mai thei. I dinmun chiat a ding leng kha kihang leh kihang chan, hang leh kihang chan di. Khat a chih maw leh khat va delh di. Khat a chih maw leh khat va delh di. Kipang tuah leng thupi zaw kha mai thei ve. Oh. Huaiziakin kha, tuni na, sau lou a i gen kha hiai hi. Kikhen salam a ding hita hen aw, khalam a ding hita leh, kikhen i lunggulh taktak uh hia? A lampi om thei di ahi. Pathian in a hon pi di hi. Tutan hiai tan hon pi tou ta maw. Huaiziakin a, ngaihtuah vengveng ni. Khalam a leh ka khanna ding kikhenna mah poimoh. Salam a leh i gam sung a leh hoihna ding leh kikhenna mah hong poimoh ahi. Maw. Huaiziakin a, Laisiangthou in a, gingtu leh gingtu lou, Pathian tel leh tel lou a khen bangin a, ei leng tuna Pathian in a, tou huai a hon khenna pen kha gawm sawm teitei kei ni. Pathian a khen leh khen ei a, huai kha support ni. Pathian a gawm ei leh bel huai mah gawm khawm ni. Pathian a khen ei leh bel gawm sawm teitei kei ni chih kha tuni in a, sau lou in, thei chiat leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu gente tan chiat leng vualzawl hen aw.